do roha ni angka pangaranto sian Desa Sitiotio, Kecamatan Narumonda, Kabupaten Toba, laho padengganhon huta i marhite Yayasan Aek Sitiotio na uli na pinajongjong ni angka nasida. Marhite yayasan i ditahi angka pangaranto do pauli huta i laho inganan parmeaman situjuon ni angka pardalandalan asa gabe dalan parhepengan tu angka pangisi ni huta i. Di luat i adong do pigapiga inganan na uli na hira suman boi gabe parmeaman situjuon ni pardalandalan. Tardok ma disi Dolok Bius, Rumah Adat dohot Aek Godang manang Sungai Asahan. Dolok Bius ditagam do boi dipadenggan gabe inganan panatapan marnida haulion ni hauma di luat i. Ia molo rumah adat na dipajongjong ni pangaranto sian huta i ditagam ma boi gabe inganan parbornginan, jala boi muse gabe dalan parsiajaran tu angka halak na ro. Jala di Aek Godang na jonok di huta i ditahi ma laho mambahen parmeaman paridian manang parmeaman tu angka na torop laho marsolu. Sude topi ni Aek Godang i ditahi do gabe inganan panuanan masam ni bungabunga asa lam uli tatapon Aek Godang i. Patalpas saluhut angka pinarsinta ni roha, ro do Wakil Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Amang Budi Ari Setiadi laho paojakhon huta i gabe huta parmeaman situjuon ni angka pardalandalan di ari Senen tanggal 5 bulan 4 na salpu. Di partingkian i dipasahat Ketua Yayasan Aek Sitiotio na uli i ma Amang Brigjen Karef Marpaung hata mauliate tu saluhut angka na torop na ro di ulaon paojakhon huta i gabe huta situjuon ni angka pardalandalan. Tahun ini, di tahun 2021 ini ada lima desa di Kabupaten Toba yang kita dukung, kita support untuk membantu dalam hal prasarana dan sarana pembangunan desa wisata. Tadi sudah disampaikan, dan kita mengharapkan yang penting itu partisipasi masyarakat supaya daerah Danau Toba ini, Kabupaten Toba ini bisa menjadi destinasi wisata unggulan, karena sebagai DSP, destinasi super prioritas, kan Kabupaten Toba ini punya potensi yang luar biasa. Saya udah lihat sendiri tuh, danaunya, sungai-sungainya, alamnya yang indah. Ya, kita harus sama-sama dukung, dan itu harus peran serta masyarakat, termasuk yang saya himbau yang di perantauan untuk membangun kampung halamannya, begitu. Kementerian Desa menganggarkan sarana prasarananya, kita support bantuannya. Tadi ada disebutkan, ada mulai toilet, apa, tempat gazebo, apa, pokoknya yang mendukung keindahan objek wisata di desa-desa wisata yang kita support untuk tahun ini gitu loh. Nanti tahun depan ada lagi apa semua. Yang pasti buat kami adalah yang penting kontribusi desa adalah bagaimana destinasi super prioritas ini juga harus didukung oleh desa-desanya. Supaya desa-desa jangan hanya jadi penonton gitu. Hirim do roha ni Amang Karef Marpaung anggiat tu ari na mangihut boi satahi pamarenta dohot pangisi ni luat i laho padenggan huta i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.